Difriúla. Fanann réaltaí sean-nós go dtí go bhfuil ciúnas sa phub. Chomh maith céanna, difríocht eile, dar ndóigh, glacann réaltaí rac-cheoil le chuile shórt drugaí, like speed, meth, hash, cocaine, pé rud. Glacann réaltaí sean-nós le cupán láidir tae. B'fhéidir slios breac. Agus, agus dar ndóigh, caitheann na réaltaí rac-cheoil, caitheann siad na teilifíseáin amach as na fuinneoga sna hóstáin agus caitheann réaltaí sean-nós veist sa gheimhreadh. So sin, sin na difríochtaí. So sin an sean-nós agus an tOireachtas agus araile agus. Dar ndóigh, is breá liom bheith anseo agus caint ar na rudaí sin, ach is dócha an príomh-ábhar atá agam daoibhse anocht ná an saol teaghlaigh, mar tá mise pósta anois agus le déanaí ansin, dea-scéal eile, saolaíodh leanbh álainn dom le déanaí. Go raibh maith agat arís. Ach, so yeah, dhá rud ansin, tá an gunna ag obair, so sin an-mhaith. Agus, dar ndóigh, níl an meáchan go léir caillte agam go fóill, ach beidh. Ach, i ndáiríre, tá an saol athraithe dom anois. Saol go hiomlán difriúil atá agam anois, I mean, creches agus playdates agus, you know, ní hamháin m'iníon féin ach tá naíonán eile tar éis teacht isteach sa saol agamsa agus tá sé go hiontach, tá sé go hiontach, caithfidh mé é a mholadh. Ach uaireanta, cloiseann tú tú féin ag rá nithe agus tú ag caint leis na páistí beaga seo agus bíonn tú ag rá, do you know what, ní fhéadfainn é sin a rá le duine fásta. Cúpla sampla, Wow! Tá tú éirithe chomh mór ó chonaic mé tú! Ceann eile, An bhfuil tusa ag déanamh do wee-wees? An bhfuil tusa ag déanamh do wee-wees? Nope, ní féidir. Ceann eile, chuala, bhíos, Doireann an t-ainm atá ar m'iníon féin. Cailín álainn. Agus chuala mé mé féin a rá é seo léi le déanaí agus bhíos a rá, No, ní fhéadfá é sin a rá ach oiread le duine fásta. Dúirt mé, Maith an cailín, do chuir tú an rud ar fad i do bhéal. Bígí cúramach. Sin an méid, bígí cúramach. Ach sin an saol, sin an saol, yeah, agus. Ó rugadh, ó rugadh Doireann táim de shíor ag machnamh mar gheall ar an dualgas trom atá ormsa anois agus tá ceist amháin atá ag dó na geirbe agam, atá ag déanamh tinnis dom an t-am ar fad, sé an ceist sin ná, cad a mhúinfidh mé di? Now sin ceist fíor-thábhachtach, cad a mhúinfidh mé do m'iníon? Agus níl freagra na ceiste agam go foirfe, ach rud amháin atá ar eolas agam ná, nílim chun na sean nursery rhymes a mhúineadh di. Do you know, bhíos ag smaoineamh siar ar an saol agamsa agus mé óg agus na nursery rhymes sin ach agus mé dá léamh arís, feicim gur, you know, saghas dystopia iomlán atá iontu. Iomlán. I mean, mar shampla, tá a fhios ag gach duine anseo, Ring a Ring a Rosie, cad é an t-ábhar? The Plague, Black Death, díreach é, an galar dubh, right? Tá na cinn eile níos measa. Tá na cinn eile níos measa. Mar shampla, There was an old woman who lived in a shoe. Bhuel, theip an rialtas uirthi. Nó, cad mar gheall ar an cheann sin mar gheall ar fear a mharaigh a dhriotháir le piliúr? Tá a fhios agaibh an ceann. Frère Jacques, Frère Jacques, Dormez-vous! Sin dubh dorcha. Nó an ceann, an ceann mar gheall ar, conas mar a théann sé, yeah, Rock-a-bye baby on the tree top. Cén fáth nár ghlaoigh aon duine ar na seirbhísí sóisialta? Sin iontach dainséarach. Agus an ceann sin, cad é an ceann eile? Ó, mo Dhia! Hush little baby don't say a word. Seo ceann ina bhfuil leanbh óg ag caoineadh is ag caoineadh is ag caoineadh, ag gol is ag gol is ag gol, agus ceannaíonn an mháthair seo, ceannaíonn sí éan, fáinne diamant, gabhar, trucailín, tarbh. Ní cheannaíonn sí nappies nó bainne. Fucking amadán. Amadán. Agus dar ndóigh, an ceann atá tugtha faoi deara ag Bill Bailey, Humpty Dumpty. Do you know Humpty Dumpty sat in a wall, Humpty Dumpty had a great fall. Cén fáth, ag an bpointe sin, ar thug siad an chéad seans dos na capaill é a dheisiú? So, nílim chun na nursery rhymes a mhúineadh do m'iníon óg. Ach, táim chun rud eile a mhúineadh di, táim chun roinnt dos na seanráitisí Béarla a mhúineadh di, ach le cúpla ceartúchán. Tá mé chun iad a cheartú mé féin. So roinnt dos na seanráitisí, seans go bhfuil siad ar eolas agaibh. Mar shampla, múinfidh mé di, If the shoe fits, ceannaigh ceann eile. Nó If in doubt, gach seans gur early onset Alzheimer's atá ann. So seachain. Cúramach. Agus dár ndóigh, when in Rome, Téigh go dtí an Colosseum. Tá sé thar lear. An-deas. Agus ceann an-tábhachtach ansin, if you're happy and you know it and you really want to show it, is Meiriceánach tusa. So yeah, roinnt dos na nithe a mhúinfidh mé do Dhoireann. Ach ní raibh an saol i gcónaí mar sin domsa, mar ní raibh mé i gcónaí pósta. Agus bhí mé óg is fiáin is saor is singil uair amháin agus braithim uaim na laethanta sin uaireanta. Mar shampla, is cuimhin liom ins na fichidí do bhí, i mo fichidí abair, ach is cuimhin liom do bhí sex life iontach, éagsúil, taitneamhach, spraíúil, ah man! Agam liom féin sa bhaile. Sex life den tsórt sin ag cúpla duine thíos ansin freisin. Maith sibh lads. Nó cailíní, you know. So, yeah, agus is cuimhin liom mar shampla, nílim chun seasamh anseo is a rá libh, go raibh saol grá uafásach agam ar fad ar fad. Ní raibh, ach, you know, bhí sé anseo is ansiúd. Mar shampla, is cuimhin liom cailín amháin dárbh ainm Julie. Ba í siúd, mar a deirtear as Béarla, the one that got away. Yeah, yeah. Bhí sí i bhfad níos tapúla ná mé. Yeah, is cuimhin liom, is cuimhin liom chomh maith, bhí, bhíos ag siúl amach le cailín eile, cailín cara, Agus, oh man, na litreacha grá. Na litreacha, whew, ah, te, te, rómánsúil. Ar mhaith libh, b'fhéidir, cúpla ceann a chlos? One second now. Sé agam anseo. Seo an ceann a scríos chuici. Béarlóir ab ea í. Brón orm faoi sin. So, as Béarla. My darling Gwendolen. The very whisper of your name fires my soul with glorious purpose. I know that to live on I must love you and so tend those fires. Yeah. Agus seo an ceann, seo an ceann a scríobh sí ar ais. Tá sé, tá sé go, tá sé go hálainn, tá sé go hálainn. You, the adverse party, Mr C. Brennan, are hereby notified that any continued aggravated harassment of Miss O'Dwyer will be construed as a violation of the protection order and will result in your immediate arrest and possible incarceration. Sé chomh rómánsúil, like, I mean, hard to get, like, wow. Agus is cuimhin liom ceann eile, saol grá, bhíos ag siúl amach le cailín eile. Ach, agus bhí sé thar barr, Gaeilgeoir ab ea í agus bhí sé an-an-mhaith ach bhí orm briseadh suas léi mar ní raibh sí go maith ag an tuiseal ginideach. Yeah. Yeah, agus is cuimhin liom, is cuimhin liom nuair a rinne mé an cinneadh briseadh suas léi, Bhí mé ag siúl timpeall an teach ag ól beoir i rith an oíche. Now, an fhadhb ansin ná, sin joke an-ghreannmhar. Míneoidh mé é do mhuintir Bhaile Átha Cliath. Actually, níl agam ach 7 nóiméad, níl mé in ann é a mhíniú. Ok, yeah, so b'in an saol, b'in an saol fadó fadó. Ach ar deireadh thiar thall, rug mo bhean chéile Beth orm agus bhí orm í a phósadh. Mar bhí sí i bhfad níos tapúla ná mé. Yeah. Ach no, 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 i ndáiríre, is.